Mempersembahkan Pasambahan Batunangan, adik budaya anak Minangkabau. Sabalun kato kabajawak bayang kabasabui ambo dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ambo akan melakukan pasambahan mencari menantu. Pasambahan mencari menantu ko supaya jaleh tarang bari boleh tarangnya kalamnya bak bulan. Ambo langsung ambil di sini. Angku datuk rangkayo basa sabuilah. Angku datuk rangkayo basa ko tasabi kayo kala mak serapit pasti ni jatuh rumah gadang nangku ini sampai ambo mengantarkan sambah dan salam. Angku datuk rangkayo basa ko ado panungkiknya rangkaba sabu nambagala angku datuk mudo. Angku datuk mudo sabuilah. Angku datuk mudo jo tasabi namu tabilang dalam masyarakat partai ni jatuh rumah datang ini tanpa ambo mantar tersembah dan salam. Angku kati basa sabuilah. Angku kati basa jo tasabi namu tabilang dalam masyarakat partai ni jatuh rumah datang ini tanpa ambo mantarkan salam dan sembah sabuilah. Langsung lagi tu. Langsung lagi. Kasudah sembah ka angku tamarhun. Angkustan marhun sabuilah. Angkustan marhun yo tasabik namo tabilang galama serakit patik nang datuh rumah gadang mangkuk ini sampai ambo mantakan sambah dan salam. Artinya sambah-sambahkan kita ripuhunkan sabari silang mapaka karakuk nang ayam bayu kato na mulo. Isabuk mulo pangka kato mangka saparati dia anak kamanakan beliau. Angku datuk rangkayo basakan tadokan anak ketik seperempuan ketik digodong dengan kain gadang ditimbang dibicara ketik dari dia tahu gadang dia pandai. Bakini cadiaklah cenokio gajah langgo gajah harimau langgo balang menurut sepanjang adai. Boleh kita ialah mau wali adai ialah mama. Itulah sekarang benar ketengahkan ke mama. Mulai dari kapatang, mulai dijapuk mama ketik, mama pusako, mama adai dibawa ke rumah nang gadang. Sekarang benar diketengahkan. Bak runjang orang bak ini galik batanyo lah perak galik darinya lah sudah minum. Balah sudah minum beliau angku datuk rangkayo basa saparang benar diketengahkan. Ambo ko pai karena suruh anti karena taga di beliau angku datuk rangkayo basa. Tindak menjalang anak kamanakan angku datuk marhun. Kini supaya jaleh tapuak ko nak babaleh kami kama usua yo pareso ka orang kamama. Itu nambah bana nak kaki nak sama. Kok buki tumu ampane kok lurah timbun kami ujung tantak kita takikam bana taula angku tamuhun. Sabilah. Sabilah tak. Sabilah paskan kayo talalay ambo menjawab sembah mengulikan salam. Mau dicipta tak. Talalay ambo menjawab sembah mengulikan salam mau dicipta paskan kayo. Aduh Allah. Supaya angkus tamarhun ko baca bapok itu pula nan pajawi ambo. Kini supaya jaleno angkus tamarhun lo melakukan sambah ko ka ambo. Itu angkus tamarhun sabu angku datuk ang rasa. Angku datuk ang rasa. Ia dah tua. Ia dah tua angku angku datuk ang rasa. Ia angku datuk ang rasa sabu sambah tibo dan ku beri maaf hamba dari kita dia nanti sekali gawa awal sekali gawa beribu kalian pun maaf minta sambah tibo yang ku beri maaf hamba beri yang sapatah di hadapan penghulu sekali maaf beribu kalian pun sekali maaf beribu kalian pun cuma angku ketik mudo angku datuk mudo angku datuk mudo sambah tibo di penghulu sekali bawa dan ibu maaf minta sambah tibo di penghulu bari maaf ambo bari sapatah bari maaf ambo bari sapatah sekali gawa bari kalian pun kati basa salam tibo di tuangku bari maaf ambo bari sapatah bari maaf ambo bari sapatah sekali gawa bari kalian pun
sekali gawa beribu kali ampun. Cuma Pak Angkus Tangkayo. Pak Angkus Tangkayo. Talalay ambo menjawab sambah mengalihkan salam. Talalay ambo menjawab sambah mengalihkan salam. Maaf ditinta Pak Tangkayo. Ada. Dijawabnya itu Pak Angkus Tangkayo. Pak Angkus Tangkayo. Pak Angkus Tangkayo juga tersabit namu tabilang gala. Pak Angkus Tangkayo juga tersabit namu tabilang gala. Sampai pastinya. Mak serapit pastinya. Jatuh rumah gadang nanku ini. Jatuh rumah gadang nanku ini. Sampai ambo menjawab sambah mengalihkan salam. Sampai ambo mengantarkan sambah. Menjawab sambah. Sampai ambo menjawab sambah mengembalikan salam. Maaf ditinta. Maaf ditinta. Allah. Kami kini kabarun Pak Tangkayo. Nah kini iya Pak ulang beliau. Ayo kini ko ambo na menjawab. Nah, itu sambal ni ke Pak Tangkayo. Pak Tangkayo sabi lah. Kalau mo do sama kalau le sabi kan sabi. Akhirnya ambo na menjawab. Lah jawaban dia tu nya datuk Rakyat Bahasa 100,000 Rakyat Perapatan 100 ada 3 Juni. Ko anak di Pak Tangkayo kok yo kacik tu dia lah kadang yo kok jadi lah cendokio gajah langgo gajah ngalmo langgo balang menurut setengah adat wali TikTok yo lah Pak Tangkayo wali adat yo lah mama. Itu jawabnya yo sama-sama bacari balapehkan ka pangundu Angkus Datuk Siti Marajo tu jawabnya kata no tu Pak Tangkayo. Disebut itu. Kan nak jawab no yo itu segerakan melakukan mau suajo pariso ke rumah beliau ke dalam korong kampung Angku Datuk Siti Marajo. Itu disebut itu. Iya. Banyak itu. Yo nak jawab no beliau Angku Datuk Rakyat Bahasa sarako ibu bapu jawabnya. Iya dah tunggu lagi. Yo jawabnya punya Datuk Rakyat Bahasa sarako ibu bapu sarako Rakyat Kerapatan. Sarako Rakyat Kerapatan. Yo ko nilai mama ya tu. Iya, sarako Rakyat Kerapatan. Sarako adik nanti begini. Sarako adik nanti begini. Ayo kok timbuk aku tak tambah ni dia kok tumbuh titik tu batampuang tabi tu batuai yo bersama-sama kita mencari nan calon beliau dalam kurung kampung Angku Datuk Siti Marajo. Yo kok titik tu semua ditampuang kok tabi semua dituai. Ayo bersama-sama kita mencari dalam kurung kampung Angku Datuk Siti Marajo. Dalam kurung kampung ini ada Tuan Siti Marajo tu Pak Tangkayo. Itulah kacalo tunangan di dalam kurung kampung Datuk Rakyat Bahasa.